Soy el dueño de mis pensamientos y elijo enfocarme en lo positivo. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Cada pensamiento negativo se disuelve en la luz de mi amor propio. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Mi mente está llena de pensamientos positivos que me empoderan. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Los pensamientos negativos no tienen poder sobre mí. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Rechazo cualquier pensamiento que no contribuya a mi bienestar. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Mi mente es un refugio seguro de pensamientos amorosos y compasivos. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. La luz de mi positividad disipa cualquier sombra de negatividad. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Mi energía está protegida contra la invasión de pensamientos negativos. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Cada pensamiento negativo es reemplazado por uno positivo. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Soy inmune a la influencia de pensamientos negativos externos. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Los pensamientos positivos son mi escudo contra la oscuridad mental. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Mi mente está anclada en la paz y en la serenidad. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Soy consciente de mis pensamientos y los transformo en poderosos aliados. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. La gratitud y la alegría llenan cada rincón de mi mente, disipando cualquier negatividad. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. La claridad mental es mi superpoder. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Yo siempre construyo pensamientos positivos. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. La confianza en mí misma actúa como un escudo contra la negatividad. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Soy un imán para los pensamientos positivos, atrayendo y manteniendo la luz en mi interior. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección.
Soy el dueño de mis pensamientos y elijo enfocarme en lo positivo. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Cada pensamiento negativo se disuelve en la luz de mi amor propio. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Mi mente está llena de pensamientos positivos que me empoderan. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Los pensamientos negativos no tienen poder sobre mí. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Rechazo cualquier pensamiento que no contribuya a mi bienestar. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Mi mente es un refugio seguro de pensamientos amorosos y compasivos. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. La luz de mi positividad disipa cualquier sombra de negatividad. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Mi energía está protegida contra la invasión de pensamientos negativos. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Cada pensamiento negativo es reemplazado por uno positivo. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Soy inmune a la influencia de pensamientos negativos externos. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Los pensamientos positivos son mi escudo contra la oscuridad mental. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Mi mente está anclada en la paz y en la serenidad. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Soy consciente de mis pensamientos y los transformo en poderosos aliados. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. La gratitud y la alegría llenan cada rincón de mi mente, disipando cualquier negatividad. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. La claridad mental es mi superpoder. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Yo siempre construyo pensamientos positivos. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. La confianza en mí misma actúa como un escudo contra la negatividad. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Soy un imán para los pensamientos positivos, atrayendo y manteniendo la luz en mi interior. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección.
Soy el dueño de mis pensamientos y elijo enfocarme en lo positivo. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Cada pensamiento negativo se disuelve en la luz de mi amor propio. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Mi mente está llena de pensamientos positivos que me empoderan. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Los pensamientos negativos no tienen poder sobre mí. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Rechazo cualquier pensamiento que no contribuya a mi bienestar. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Mi mente es un refugio seguro de pensamientos amorosos y compasivos. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. La luz de mi positividad disipa cualquier sombra de negatividad. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Mi energía está protegida contra la invasión de pensamientos negativos. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Cada pensamiento negativo es reemplazado por uno positivo. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Soy inmune a la influencia de pensamientos negativos externos. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Los pensamientos positivos son mi escudo contra la oscuridad mental. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Mi mente está anclada en la paz y en la serenidad. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Soy consciente de mis pensamientos y los transformo en poderosos aliados. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. La gratitud y la alegría llenan cada rincón de mi mente, disipando cualquier negatividad. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. La claridad mental es mi superpoder. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Yo siempre construyo pensamientos positivos. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. La confianza en mí misma actúa como un escudo contra la negatividad. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Soy un imán para los pensamientos positivos, atrayendo y manteniendo la luz en mi interior. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección.
Soy el dueño de mis pensamientos y elijo enfocarme en lo positivo. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Cada pensamiento negativo se disuelve en la luz de mi amor propio. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Mi mente está llena de pensamientos positivos que me empoderan. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Los pensamientos negativos no tienen poder sobre mí. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Rechazo cualquier pensamiento que no contribuya a mi bienestar. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Mi mente es un refugio seguro de pensamientos amorosos y compasivos. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. La luz de mi positividad disipa cualquier sombra de negatividad. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Mi energía está protegida contra la invasión de pensamientos negativos. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Cada pensamiento negativo es reemplazado por uno positivo. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Soy inmune a la influencia de pensamientos negativos externos. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Los pensamientos positivos son mi escudo contra la oscuridad mental. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Mi mente está anclada en la paz y en la serenidad. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Soy consciente de mis pensamientos y los transformo en poderosos aliados. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. La gratitud y la alegría llenan cada rincón de mi mente, disipando cualquier negatividad. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. La claridad mental es mi superpoder. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Yo siempre construyo pensamientos positivos. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. La confianza en mí misma actúa como un escudo contra la negatividad. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Soy un imán para los pensamientos positivos, atrayendo y manteniendo la luz en mi interior. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección.
Soy el dueño de mis pensamientos y elijo enfocarme en lo positivo. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Cada pensamiento negativo se disuelve en la luz de mi amor propio. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Mi mente está llena de pensamientos positivos que me empoderan. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Los pensamientos negativos no tienen poder sobre mí. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Rechazo cualquier pensamiento que no contribuya a mi bienestar. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Mi mente es un refugio seguro de pensamientos amorosos y compasivos. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. La luz de mi positividad disipa cualquier sombra de negatividad. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Mi energía está protegida contra la invasión de pensamientos negativos. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Cada pensamiento negativo es reemplazado por uno positivo. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Soy inmune a la influencia de pensamientos negativos externos. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Los pensamientos positivos son mi escudo contra la oscuridad mental. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Mi mente está anclada en la paz y en la serenidad. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Soy consciente de mis pensamientos y los transformo en poderosos aliados. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. La gratitud y la alegría llenan cada rincón de mi mente, disipando cualquier negatividad. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. La claridad mental es mi superpoder. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Yo siempre construyo pensamientos positivos. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. La confianza en mí misma actúa como un escudo contra la negatividad. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Soy un imán para los pensamientos positivos, atrayendo y manteniendo la luz en mi interior. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección.
Soy el dueño de mis pensamientos y elijo enfocarme en lo positivo. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Cada pensamiento negativo se disuelve en la luz de mi amor propio. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Mi mente está llena de pensamientos positivos que me empoderan. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Los pensamientos negativos no tienen poder sobre mí. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Rechazo cualquier pensamiento que no contribuya a mi bienestar. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Mi mente es un refugio seguro de pensamientos amorosos y compasivos. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. La luz de mi positividad disipa cualquier sombra de negatividad. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Mi energía está protegida contra la invasión de pensamientos negativos. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Cada pensamiento negativo es reemplazado por uno positivo. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Soy inmune a la influencia de pensamientos negativos externos. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Los pensamientos positivos son mi escudo contra la oscuridad mental. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Mi mente está anclada en la paz y en la serenidad. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Soy consciente de mis pensamientos y los transformo en poderosos aliados. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. La gratitud y la alegría llenan cada rincón de mi mente, disipando cualquier negatividad. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. La claridad mental es mi superpoder. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Yo siempre construyo pensamientos positivos. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. La confianza en mí misma actúa como un escudo contra la negatividad. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Soy un imán para los pensamientos positivos, atrayendo y manteniendo la luz en mi interior. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección.
el dueño de mis pensamientos y elijo enfocarme en lo positivo. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Cada pensamiento negativo se disuelve en la luz de mi amor propio. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Mi mente está llena de pensamientos positivos que me empoderan. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Los pensamientos negativos no tienen poder sobre mí. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Rechazo cualquier pensamiento que no contribuya a mi bienestar. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Mi mente es un refugio seguro de pensamientos amorosos y compasivos. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. La luz de mi positividad disipa cualquier sombra de negatividad. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Mi energía está protegida contra la invasión de pensamientos negativos. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Cada pensamiento negativo es reemplazado por uno positivo. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Soy inmune a la influencia de pensamientos negativos externos. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Los pensamientos positivos son mi escudo contra la oscuridad mental. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Mi mente está anclada en la paz y en la serenidad. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Soy consciente de mis pensamientos y los transformo en poderosos aliados. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. La gratitud y la alegría llenan cada rincón de mi mente, disipando cualquier negatividad. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. La claridad mental es mi superpoder. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Yo siempre construyo pensamientos positivos. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. La confianza en mí misma actúa como un escudo contra la negatividad. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Soy un imán para los pensamientos positivos, atrayendo y manteniendo la luz en mi interior. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección.
Soy el dueño de mis pensamientos y elijo enfocarme en lo positivo. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Cada pensamiento negativo se disuelve en la luz de mi amor propio. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Mi mente está llena de pensamientos positivos que me empoderan. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Los pensamientos negativos no tienen poder sobre mí. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Rechazo cualquier pensamiento que no contribuya a mi bienestar. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Mi mente es un refugio seguro de pensamientos amorosos y compasivos. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. La luz de mi positividad disipa cualquier sombra de negatividad. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Mi energía está protegida contra la invasión de pensamientos negativos. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Cada pensamiento negativo es reemplazado por uno positivo. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Soy inmune a la influencia de pensamientos negativos externos. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Los pensamientos positivos son mi escudo contra la oscuridad mental. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Mi mente está anclada en la paz y en la serenidad. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Soy consciente de mis pensamientos y los transformo en poderosos aliados. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. La gratitud y la alegría llenan cada rincón de mi mente, disipando cualquier negatividad. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. La claridad mental es mi superpoder. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Yo siempre construyo pensamientos positivos. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. La confianza en mí misma actúa como un escudo contra la negatividad. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Soy un imán para los pensamientos positivos, atrayendo y manteniendo la luz en mi interior. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección.
Soy el dueño de mis pensamientos y elijo enfocarme en lo positivo. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Cada pensamiento negativo se disuelve en la luz de mi amor propio. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Mi mente está llena de pensamientos positivos que me empoderan. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Los pensamientos negativos no tienen poder sobre mí. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Rechazo cualquier pensamiento que no contribuya a mi bienestar. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Mi mente es un refugio seguro de pensamientos amorosos y compasivos. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. La luz de mi positividad disipa cualquier sombra de negatividad. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Mi energía está protegida contra la invasión de pensamientos negativos. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Cada pensamiento negativo es reemplazado por uno positivo. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Soy inmune a la influencia de pensamientos negativos externos. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Los pensamientos positivos son mi escudo contra la oscuridad mental. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Mi mente está anclada en la paz y en la serenidad. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Soy consciente de mis pensamientos y los transformo en poderosos aliados. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. La gratitud y la alegría llenan cada rincón de mi mente, disipando cualquier negatividad. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. La claridad mental es mi superpoder. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Yo siempre construyo pensamientos positivos. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. La confianza en mí misma actúa como un escudo contra la negatividad. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Soy un imán para los pensamientos positivos, atrayendo y manteniendo la luz en mi interior. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección.
Soy el dueño de mis pensamientos y elijo enfocarme en lo positivo. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Cada pensamiento negativo se disuelve en la luz de mi amor propio. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Mi mente está llena de pensamientos positivos que me empoderan. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Los pensamientos negativos no tienen poder sobre mí. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Rechazo cualquier pensamiento que no contribuya a mi bienestar. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Mi mente es un refugio seguro de pensamientos amorosos y compasivos. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. La luz de mi positividad disipa cualquier sombra de negatividad. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Mi energía está protegida contra la invasión de pensamientos negativos. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Cada pensamiento negativo es reemplazado por uno positivo. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Soy inmune a la influencia de pensamientos negativos externos. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Los pensamientos positivos son mi escudo contra la oscuridad mental. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Mi mente está anclada en la paz y en la serenidad. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Soy consciente de mis pensamientos y los transformo en poderosos aliados. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. La gratitud y la alegría llenan cada rincón de mi mente, disipando cualquier negatividad. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. La claridad mental es mi superpoder. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Yo siempre construyo pensamientos positivos. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. La confianza en mí misma actúa como un escudo contra la negatividad. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Soy un imán para los pensamientos positivos, atrayendo y manteniendo la luz en mi interior. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección.
Soy el dueño de mis pensamientos y elijo enfocarme en lo positivo. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Cada pensamiento negativo se disuelve en la luz de mi amor propio. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Mi mente está llena de pensamientos positivos que me empoderan. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Los pensamientos negativos no tienen poder sobre mí. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Rechazo cualquier pensamiento que no contribuya a mi bienestar. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Mi mente es un refugio seguro de pensamientos amorosos y compasivos. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. La luz de mi positividad disipa cualquier sombra de negatividad. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Mi energía está protegida contra la invasión de pensamientos negativos. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Cada pensamiento negativo es reemplazado por uno positivo. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Soy inmune a la influencia de pensamientos negativos externos. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Los pensamientos positivos son mi escudo contra la oscuridad mental. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Mi mente está anclada en la paz y en la serenidad. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Soy consciente de mis pensamientos y los transformo en poderosos aliados. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. La gratitud y la alegría llenan cada rincón de mi mente, disipando cualquier negatividad. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. La claridad mental es mi superpoder. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Yo siempre construyo pensamientos positivos. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. La confianza en mí misma actúa como un escudo contra la negatividad. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Soy un imán para los pensamientos positivos, atrayendo y manteniendo la luz en mi interior. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección.
Soy el dueño de mis pensamientos y elijo enfocarme en lo positivo. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Cada pensamiento negativo se disuelve en la luz de mi amor propio. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Mi mente está llena de pensamientos positivos que me empoderan. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Los pensamientos negativos no tienen poder sobre mí. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Rechazo cualquier pensamiento que no contribuya a mi bienestar. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Mi mente es un refugio seguro de pensamientos amorosos y compasivos. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. La luz de mi positividad disipa cualquier sombra de negatividad. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Mi energía está protegida contra la invasión de pensamientos negativos. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Cada pensamiento negativo es reemplazado por uno positivo. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Soy inmune a la influencia de pensamientos negativos externos. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Los pensamientos positivos son mi escudo contra la oscuridad mental. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Mi mente está anclada en la paz y en la serenidad. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Soy consciente de mis pensamientos y los transformo en poderosos aliados. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. La gratitud y la alegría llenan cada rincón de mi mente, disipando cualquier negatividad. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. La claridad mental es mi superpoder. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Yo siempre construyo pensamientos positivos. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. La confianza en mí misma actúa como un escudo contra la negatividad. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Soy un imán para los pensamientos positivos, atrayendo y manteniendo la luz en mi interior. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección.
Soy el dueño de mis pensamientos y elijo enfocarme en lo positivo. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Cada pensamiento negativo se disuelve en la luz de mi amor propio. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Mi mente está llena de pensamientos positivos que me empoderan. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Los pensamientos negativos no tienen poder sobre mí. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Rechazo cualquier pensamiento que no contribuya a mi bienestar. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Mi mente es un refugio seguro de pensamientos amorosos y compasivos. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. La luz de mi positividad disipa cualquier sombra de negatividad. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Mi energía está protegida contra la invasión de pensamientos negativos. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Cada pensamiento negativo es reemplazado por uno positivo. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Soy inmune a la influencia de pensamientos negativos externos. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Los pensamientos positivos son mi escudo contra la oscuridad mental. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Mi mente está anclada en la paz y en la serenidad. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Soy consciente de mis pensamientos y los transformo en poderosos aliados. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. La gratitud y la alegría llenan cada rincón de mi mente, disipando cualquier negatividad. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. La claridad mental es mi superpoder. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Yo siempre construyo pensamientos positivos. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. La confianza en mí misma actúa como un escudo contra la negatividad. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Soy un imán para los pensamientos positivos, atrayendo y manteniendo la luz en mi interior. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección.
Soy el dueño de mis pensamientos y elijo enfocarme en lo positivo. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Cada pensamiento negativo se disuelve en la luz de mi amor propio. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Mi mente está llena de pensamientos positivos que me empoderan. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Los pensamientos negativos no tienen poder sobre mí. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Rechazo cualquier pensamiento que no contribuya a mi bienestar. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Mi mente es un refugio seguro de pensamientos amorosos y compasivos. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. La luz de mi positividad disipa cualquier sombra de negatividad. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Mi energía está protegida contra la invasión de pensamientos negativos. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Cada pensamiento negativo es reemplazado por uno positivo. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Soy inmune a la influencia de pensamientos negativos externos. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Los pensamientos positivos son mi escudo contra la oscuridad mental. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Mi mente está anclada en la paz y en la serenidad. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Soy consciente de mis pensamientos y los transformo en poderosos aliados. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. La gratitud y la alegría llenan cada rincón de mi mente, disipando cualquier negatividad. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. La claridad mental es mi superpoder. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Yo siempre construyo pensamientos positivos. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. La confianza en mí misma actúa como un escudo contra la negatividad. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Soy un imán para los pensamientos positivos, atrayendo y manteniendo la luz en mi interior. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección.
Soy el dueño de mis pensamientos y elijo enfocarme en lo positivo. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Cada pensamiento negativo se disuelve en la luz de mi amor propio. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Mi mente está llena de pensamientos positivos que me empoderan. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Los pensamientos negativos no tienen poder sobre mí. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Rechazo cualquier pensamiento que no contribuya a mi bienestar. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Mi mente es un refugio seguro de pensamientos amorosos y compasivos. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. La luz de mi positividad disipa cualquier sombra de negatividad. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Mi energía está protegida contra la invasión de pensamientos negativos. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Cada pensamiento negativo es reemplazado por uno positivo. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Soy inmune a la influencia de pensamientos negativos externos. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Los pensamientos positivos son mi escudo contra la oscuridad mental. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Mi mente está anclada en la paz y en la serenidad. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Soy consciente de mis pensamientos y los transformo en poderosos aliados. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. La gratitud y la alegría llenan cada rincón de mi mente, disipando cualquier negatividad. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. La claridad mental es mi superpoder. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Yo siempre construyo pensamientos positivos. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. La confianza en mí misma actúa como un escudo contra la negatividad. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Soy un imán para los pensamientos positivos, atrayendo y manteniendo la luz en mi interior. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección.
Soy el dueño de mis pensamientos y elijo enfocarme en lo positivo. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Cada pensamiento negativo se disuelve en la luz de mi amor propio. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Mi mente está llena de pensamientos positivos que me empoderan. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Los pensamientos negativos no tienen poder sobre mí. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Rechazo cualquier pensamiento que no contribuya a mi bienestar. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Mi mente es un refugio seguro de pensamientos amorosos y compasivos. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. La luz de mi positividad disipa cualquier sombra de negatividad. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Mi energía está protegida contra la invasión de pensamientos negativos. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Cada pensamiento negativo es reemplazado por uno positivo. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Soy inmune a la influencia de pensamientos negativos externos. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Los pensamientos positivos son mi escudo contra la oscuridad mental. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Mi mente está anclada en la paz y en la serenidad. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Soy consciente de mis pensamientos y los transformo en poderosos aliados. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. La gratitud y la alegría llenan cada rincón de mi mente, disipando cualquier negatividad. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. La claridad mental es mi superpoder. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Yo siempre construyo pensamientos positivos. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. La confianza en mí misma actúa como un escudo contra la negatividad. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección. Soy un imán para los pensamientos positivos, atrayendo y manteniendo la luz en mi interior. Armadura de protección. Armadura de protección. Armadura de protección.